Shwmai, Jonathan yma eto. Nawr, da ni'n mynd i wneud y siarad yn 147 ar dudalen 81. Dudalen 81. Mae cyfwelydd ac ymgeisydd. Iawn, felly. Prynhawn da. Prynhawn da, ble mae'r coleg os gwelwch chi'n dda? Coleg Marthyr? Ie, mae dosbarth gyda fi am 6 o'r gloch. Mae'r coleg ar bwys y dafarn. Dach chi'n mynd i'r cwrs Cymraeg? Ydw, y tiwtor yw Rhan Lloyd. Dach chi'n nabod Rhan? Ydw, wrth gwrs. Pob hwyl i chi. Diolch yn fawr am eich help. Gwych. Nawr, fi yw'r cyfwelydd. Chi yw'r ymgeisydd. Barod? Prynhawn da. Coleg Marthyr? Mae'r coleg ar bwys y dafarn. Dach chi'n mynd i'r cwrs Cymraeg? Ydw, wrth gwrs. Pob hwyl i chi. Ardderchog! Nawr, ffordd all y gwmpas. Chi yw'r cyfwelydd, fi yw'r ymgeisydd. Barod? Bant â chi. Prynhawn da, ble mae'r coleg os gwelwch chi'n dda? Ie, mae dosbarth gyda fi am 6 o'r gloch. Ydw, y tiwtor yw Rhan Lloyd. Dach chi'n nabod Rhan? Diolch yn fawr am eich help. Gwych, da iawn pawb.